Assalamualaikum, Abiya, lôn keuneuk teumanyong. Abiya, kiban huköm meumakai cincin suasa, cincin suasa ataupun tuasa bagi kaum laki-laki. Dan apabila seiring wali nikah menikahi anaknya dalam hal memakai cincin tuasa tersebut, apakah pernikahan itu sah ataupun bagaimana? Nyan meunoe. Huköm pakai euncien tuasa bagi geutanyoe ureuëng agam, tuasa nyan peue euncien. Meunyoe tatanyong bak ureuëng nyang jeuet geubasa Aceh, euncien tuasa nyan adalah euncien duasa. Putra makna euncien duasa, euncien dua méuh saboh teumbaga. Meunyoe euncien tuasa tacok tamé bak toko méuh, watée ka trok keunan bak toko méuh, itot. Ipeumasak keulayi euncien nyan itot ngon apui nyang na bak toko méuh, tuasa gadôh méuh tinggai, nyan hareuem pakai. Walaupun nan tuasa. Teuma na goe ureuëng peugah jeuet pakai tuasa kareuna na kaedah al-hukmu manutun bil ismi. Nyoe Teungku nyang tapeugah nyan beutôi, teutapi al-hukmu manutun bil ismi nyan bak euncien tuasa nyan meunyoe teukeudi watée tamé bak toko méuh. Ha, nyan cit takalon bak kitab fikah sama-sama. Nyang bék inoe meudawa, inoe hana pakat meudawa lôn. Ha. Jadi tacok méuh, tacok euncien tuasa nyan tamé bak toko méuh, tayue tot balek. Kaci peumasak siat nyoe. Ha. Kiban keujadian. Jadi, óh watée itot lé awak toko méuh, tinggai méuh. Nyan jeuet pakai. Timbul pertanyaan kedua, meunyoe teukeudi nyan nyang geupakai nyan adalah geuhuköm hanjeuet. Karena leubeh raya méuh, na tinggai méuh. Ha, sideuh laju méuh. Gobnyan wali nikah, geujak peunikah aneuk geuh. Meunyoe gobnyan pasék, berarti hanjeuet. Payah geutaubat. Nah, ilôn secara pribadi Teungku jameun na geutegur lôn, jameun na lôn pakai euncien tuasa inoe. Geugalak-galak, gadih-gadih tu jameun, nyoe inoe sineuk, inoe sineuk. Nah, watée lôn neuk peunikah adék, peunikah adék nyang peurtama, lôn mantong di Mudi watée nyan. Geutegur lôn lé gurée lôn, nyan peue teuma euncien bak jaroe keu ikai. Peue euncien nyan. Nah, nyoe. Euncien tuasa lôn peugah. Man jeuet pakai tuasa keudeh. Man nyoe Teungku kon méuh lôn peugah ilôn. Nah, ka lheueh kamé bak toko méuh. Ha, kiban maksud mé bak toko méuh, hai ka lheueh kajak tot bak toko méuh, meunyoe teukeudi tinggai méuh. Ha, ipe teumbaga, nyan jeuet pakai. Payah ka tobat nyan, man pasék ka hanjeuet ka peunikah adoe. Jadi, hai kon hana tateupeue, barokon tapeugah-peugah, that meunoe, that meudeh, keujah jeuet tapeucarông-carông droe, teuka meureumpok ngon gurée, taté geudeuet ka hana teuho jak kah. Lôn cok euncien nyan untuk leubeh pasti, lôn cok euncien tuasa nyan lôn mé bak toko méuh lôn puwoe keunoe jinieng. Lôn peugah, lôn tanyong bak toko méuh, "Hai, nyoe euncien nyoe meunyoe teukeudi tapeumasak balek, ék tinggai méuh dalam?" "Tinggai, Abiya, Abiya." "Tinggai, Teungku." "Pakon tinggai?" "Euncien tuasa, nyan euncien nyang na bak jaroe droe, Teungku, leubeh jai méuh tabandeng ngon teumbaga." Geukheun tuasa, geukheun tuasa, dasar droe duasa, man geupeutajam. Ha, geukheun tuasa, nyang dasar bahasa duasa geupeugah lé ureuëng tuha. Peue makna duasa? Dua méuh saboh teumbaga. Ha, meuteukeudi dua teumbaga saboh méuh pih, sama cit. Ha, nyang méuh kan teutap tinggai. Artinya, ukuran tinggai bisa diperjualbelikan. Ha, méuh nyang deuh nyan iék gram, iék timbangan dan jeuet tapeubloe. Ha, nyoe kepada syedara-syedara kamoe nyang na dalam room nyoe ataupun nyang neuikot acara nyoe, pengajian nyoe. Meunyoe droeneuh na ureuëng toko méuh ataupun droeneuh na neumeukat méuh, adakala droeneuh tukang emas, tolong neutyping dan ngat kupeuék droeneuh keunoe, neuci peugah bak ureuëng nyoe kiban hi euncien teumbaga watée tatot. Ha, wéh tinggai méuh. Ha, man woe bak peutanyaan that, woe bak jawaban that, kiban huköm sidroe ayah nyang geupakée euncien tuasa. Ha, meunyoe lagée, meunyoe teukeudi méuh nyang gobnyan pakée, berarti pasék. Meunyoe nyang geupakée gobnyan nyan méuh, pasék. Hanjeuet. Ha, payah geutobat. Ha.